tinggal sertaku hari telah senja. Tatohugö wombaso Sinunö Dawido faza 9, ngawua 14 irugi zi 21. Imane taroma li Lowalangi, "Ebua'ö dödöu khögu Yehowa, faigi wamakao zi fa'udu andrö ya'o. Ya'ugö zamazaŵa ya'o moroi ba mbawa duhö ba wa'amate andrö. Ena'ö udunödunö duriamö andrö fefu, ena'ö ma'iki dödögu ba mbawa göli nono Ziona alawe andrö, ba wangorifi andrö khöu. No alau niha baero andrö ba lösulösu nikhaora. No tokhai gahera ba gu'ö andrö nifadölöra. No terongo Yehowa wa sanguhuku Ia, ba nilaulau dangania fafali zebua horö. Ba mbanua tou numalö zebua horö andrö, fefu niha baero andrö si no olifu Lowalangi. Tenga si lö mamalömalö wa olifu ia zi numana, ba tenga si lö tebulöbulö wa lö boto wanötöna zabu tödö andrö. Faoso Yehowa, fa böi fayaŵa niha, alakha tehuku niha baero andrö tanö fönau. Awui ira fa'ata'u ya'ugö Yehowa, ena'ö aboto ba dödö niha baero wa niha si mate ira." Mangandrö ita. Nisunosuno ba nifolakhömi ndra'ugö Yehowa Lowalangima ba zorugo. Ba wa'ebua dödöu si no matema ba zi sara ngaluo ba zi ma'ökhö andre. Omuso dödöma wondrorogöu ya'aga So'aya. Irege no tola mahalö halöŵöma ba no tola matörö lalama si fao fa'omuso dödö. Ba mbongi andre, ba wa'ebua dödömö andrö, fatua lö mörö ndra'aga, no mabaso ba no marongo taroma limö. Da ma'andrö khöu So'aya. Taroma limö andre ya tobali we'ewe'e dödöma. Me lö si tola manolo ya'aga baeromö, ba wanörö lala wa'aurima sero ma'ökhö. Bongi andre da matou'ö ndra'aga ba dangamö. Ena'ö barö dangau andrö solakhömi so ndra'aga. Irege na maoso ndra'aga mahemolu mbanua, ba masuno zui döimö andrö ni'amoni'ö, ba sabölö ndra'aga ba wanohugö lala wa'aurima tanö fönamö. Ba döimö Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Tinggal sertaku hari